Bonjour tout le monde. Alors aujourd'hui, on va continuer le dernier chapitre dans cette matière cinétique chimique. On va commencer tout d'abord à faire une petite révision sur la partie qu'on a déjà vue hier. Puis je vais continuer la suite de ce chapitre. OK? Alors commençons tout d'abord à faire une petite révision sur ce chapitre. Tout d'abord, hier, on a commencé à définir la cinétique chimique. On a dit que l'étude de la cinétique chimique, c'est d'étudier la vitesse d'une réaction chimique et surtout les réactions lentes. Puis, on a déterminé et comparé les deux domaines, domaine thermodynamique et domaine cinétique. Puis, on a vu les courbes, d'une part de disparition d'un réactif et d'autre part d'apparition ou de formation d'un produit. On a dit que la courbe de disparition d'un réactif est une courbe décroissante, étant que les réactifs disparaissent en fonction de temps, alors que la courbe d'apparition ou de formation d'un produit est une courbe croissante, étant que les produits apparaissent en fonction du temps. Et puis, on a fait un rappel sur les vitesses moyennes et les vitesses instantanées. On a vu la vitesse moyenne d'apparition d'un produit. Et on a vu que la vitesse moyenne est la pente de la séquente menée à la courbe au point M et N d'abscisse T1 et T2. La vitesse moyenne, c'est delta concentration sur delta T. Alors que la vitesse moyenne de disparition d'un réactif est l'opposé de la pente de la séquente. On a dit pourquoi opposé de la pente de la séquente? Car dans ce cas-là, la pente est négative. Il faut ajouter un moins pour avoir une valeur positive de la vitesse, car la vitesse est toujours une grandeur positive. Puis, on a vu la vitesse instantanée. Dans le cas d'apparition d'un produit encore, dans le cas de disparition d'un réactif. Et on a vu que la vitesse instantanée, dans le cas d'apparition d'un produit, et la limite de la vitesse moyenne est égale à la pente de quoi? De la tangente menée à la courbe au point M d'abscisse T. Alors est égale à D concentration sur dt. Alors que la vitesse instantanée de disparition d'un réactif est l'opposé de la pente de la tangente, est égale moins D concentration sur dt. وهيدي الريلاسيون استعملناها كثير نحن كمان بالديمونستراسيون لما فتشنا على اللوا سينيتيك intégrée, moins des concentrations sur dt. Puis, on a vu la relation entre les vitesses. On a dit que la vitesse d'une réaction peut être la vitesse de disparition de n'importe quel réactif divisé par les coefficients stoichiométriques. On peut dire encore que la vitesse d'une réaction est la vitesse de formation de n'importe quel produit divisé par le coefficient stoichiométrique. On a dit encore que la vitesse a unité mol litre moins 1 temps moins 1. Le temps peut être seconde, minute ou heure. Puis, on a expliqué comment on peut déterminer la vitesse expérimentalement. On a dit soit à partir des concentrations, soit à partir des valeurs ou des propriétés proportionnelles à la concentration, comme le pH et la pression. Puis, on a vu les différents facteurs cinétiques qui influent sur la vitesse, comme la température, les concentrations des réactifs, le catalyseur, le solvant, et finalement la surface de contact. Puis on a passé à introduire les notions d'ordre. J'ai donné la loi cinétique, la loi de vitesse. اللي بتقول V est égal K concentration molaire A à la puissance alpha fois concentration molaire B à la puissance bêta. Remarque اللي عطيتها انه بهيدي اللoi cinétique on introduit seulement les réactifs. Les produits n'apparaissent pas مثل ما شايفين. اوكي؟ انتم بالنسبه لكم هذا الفورم مكتوب قدامكم ما في بقلبه برودوي بس on introduit les réactifs. حكينا قلنا الكا c'est une constante de vitesse. بكره بتشوفوا بالتي دي لما نبلش بالتي دي رح نكتب الكا مينيسكول لحتى نقدر نميزها عن الكونستانت ديكيليبر اللي هي كا ماجسكول. الالفا والبيتا ce sont des ordres partiels. L'alpha ordre partiel par rapport à A et bêta ordre partiel par rapport à B. Et alpha plus bêta, c'est l'ordre global de la réaction.
مثل ما قلت امبارح l'ordre هو valeur numérique هو nombre algébrique mathématique. Il reflète l'influence du réactif correspondant sur la cinétique ou sur la vitesse de la réaction. On a plusieurs exemples وحكينا انه je ne peux pas écrire l'équation cinétique. L'équation cinétique est déterminée par l'expérience. ولقينا انه ce n'est pas nécessaire que alpha et bêta est égal au coefficient stoichiométrique. يعني ما ضروري تكون الالفا هي الA وما ضروري تكون البيتا هي الB. C'est pas nécessairement que alpha et bêta, les ordres partiels par rapport à chaque réactif est égal et sont égaux au coefficient stoichiométrique de chaque réactif. Pas nécessairement. في حالة وحدة بس بتكون الالفا هي الA والبيتا هي الB. مثل ما قلت امبارح انتم ما مطلوب منكم الميكانيزم. هي حالة وحدة لما يكون عندكم رياكسيون سامبل أو إليمنتير. سامبل يعني elle se réalise en une seule étape ما عندها ميكانيزم. بما أنه أنتم الميكانيزم ما مطلوب منكم كمان نحن ما رح نحكي لكم عن هذا الموضوع. بعدين أنا j'ai passé à travailler sur 3 types d'ordre. وقلت لكم مطلوب منكم 3 ordres global. réaction d'ordre 0, réaction d'ordre 1 ou réaction d'ordre 2. On a travaillé hier sur les réactions d'ordre 0 et d'ordre 1. رح ارجع عيد وكرر. نحن pour chaque ordre عنده caractéristique. احفظوهم. كل ordre انا اعطيتكم 4 caractéristiques لكل ordre. اول caractéristique هي loi cinétique intégrée. Et puis on a cherché la variation linéaire en fonction du temps. بكره نهار الجمعه ان شاء الله بس نبلش بالتدي رح اعمل عليهم ريزومي على التابلو اكتب لكم اياهم كل اوردر شو عندها كاركترستيك هي بيكونوا موجودين معكم كمان. ثاني شغله شفنا الفارياسيون لينيير par rapport au temps puis le temps de demi-réaction et finalement l'unité de K la constante de vitesse. كل اوردر عنده كاركترستيك بهون 4 مختلف عن الثاني. يعني مثلا احنا hier on a vu pour l'ordre 0 on a vu que l'équation cinétique intégrée de l'ordre 0 x égale kt ou concentration de A0 moins A est égale kt. ما تنسوا الرياكتيف رح ارجع عيدها. الرياكتيف عنده 3 concentrations initial اللي هو A0 est égal petit a et tant que اتفقنا انه petit a est égal à 1 اللي هي الكوفيسيون ستوكيومتريك ما بقى في شيء اسمه petit a كوفيسيون ستوكيومتريك. هلا petit a اللي بتشوفوها بالسينيتيك هالمره ما هي الا الكونسنتراسيون initiale de réactif A0 est égal à. لما اقول انا A0 يعني concentration de A0. لما اقول A يعني concentration de A. Concentration de A0 est égale petit a. La concentration de A هي restante. الرياكتيف عنده initial A0 est égal petit a. restante اللي هو ال A وعنده الرياجي اللي هو ال X. Alors أنا في أقول la concentration de A اللي هو restant اللي هو à l'instant T est égal initial moins réagi. طبيعي ce que j'ai introduit initialement من الرياكتيف moins réagi منه اللي بيبقى منه هن restante. C'est logique. Alors l'équation intégrée de l'ordre 0 x égale kt où A0 moins A est égal kt. Puis on a vu la variation linéaire. On a une variation linéaire x en fonction de temps, c'est une variation linéaire de pente k. Même si je trace la concentration de A restante aussi, Heidi, en fonction de temps, encore je trouve une droite, mais une droite décroissante de pente moins k. Là, A est égal moins k plus A0. Puis on a vu le temps de demi-réaction. Le temps de demi-réaction, lorsque j'écris T1 demi de l'équation cinétique, à la place de T, je mets T1 demi, il faut que je remplace X par A sur 2. Là, nous, X, c'est la quantité réagie. Et au point T1 demi, la quantité réagie est la moitié de la quantité initiale. T1 demi, c'est le temps au bout duquel le réactif est consommé à sa moitié. Dans ce cas-là, je remplace X par A sur 2, T par T1 demi, je trouve le temps de demi-réaction est égal à A sur 2K. Haïde T1 demi, haïde applicable. Applicable pour une réaction d'ordre 0. Et finalement, on a vu que l'unité de K, c'est mol litre moins 1, temps moins 1. Même unité que la vitesse. OK? Voilà. هول les caractéristiques d'ordre 0 شفناهم امبارح. Alors, X égale KT. Concentration de réactif varie linéairement en fonction de temps. T1 demi A sur 2K.
unité de la constante de vitesse moins litre moins 1 temps moins 1. Alors طبقنا نفس الشيء بالاوردر 1. شو لقينا الوا سينيتيك؟ مختلفة كليا عن الاوردر 0. لقينا ln de A0 sur A est égal KT اللي هي ذاتها ln de petit a divisé par petit a moins x est égal KT. مختلفة عن x égal KT مش هي ذاتها. الفارياسيون لينيير اللي فتشنا عليها شو لقينا؟ لقينا ln de A varie linéairement en fonction de temps. لما ln de A varie linéairement en fonction de temps, dans ce cas-là, il s'agit d'une réaction d'ordre 1. لما concentration de A varie linéairement en fonction de temps, il s'agit d'une réaction d'ordre 0. هو بيعطوكم سيني اي اوردر لحتى تقدروا تحلوا الاكزرسيس وبكره بتشوفوا كيف نشتغل فيهم. فتشنا على تي ان دمي لن دو 2 sur k. لما تكون التي ان دمي indépendante de la concentration initiale مثل هالحاله تي ان دمي est égal لن دو 2 sur k. بالزيرو شو كانت؟ كانت a sur 2k. في بقلبها بوتي a، في بقلبها concentration initiale. هذا الشيء بيميز الاوردر 0 عن الاوردر 1. ليكون اليونيتي دو k temps moins 1. شو كانت بالاوردر 0؟ كانت مول لتر موان 1 طون موان 1. هول الاربعه كاركترستيك: الايكواسيون سينيتيك، الفارياسيون لينيير اون فونكسيون دو طون، تي ان دمي، واليونيتي دو كا. وصلنا لهون نحن ايار بشرح هذا الشابيتر، وصلنا للرياكسيون دوردر 2. هن المطلوبين منكم 0 1 et 2. On va faire même chose, même démonstration مثل ما عملنا بالزيرو وال1 لحتى نلاقي الايكواسيون سينيتيك، لحتى فتش على الفارياسيون لينيير، لحتى نلاقي التي ان دمي puis l'unité de la constante de vitesse K. On va prendre la réaction suivante. Dans le cas d'une réaction d'ordre 2, alpha égale 2. Dans ce cas-là, je prends la réaction suivante, A plus B donne produit. وعلى طول مثل ما بتشوفوا البرودوي ما عم نهتم فيه لانه باللوا سينيتيك بس الرياكتيف هن موجودين. La vitesse de cette réaction par rapport au réactif A moins D concentration A par rapport à divisé par dt. ليه؟ لانه moins لانه رياكتيف. وعلى طول البتي A est égal à 1 ou le petit B est égal à 1. K concentration A à la puissance 1 fois concentration B à la puissance 1. Alors, nous, بهالحالة, pour simplifier, شو منقول? On va considérer les concentrations de deux réactifs sont égales. كرمال هيك أنا بعتبرهم كأنه الكونسنتراسيون de A est égale à la concentration de B. كأنه عم نقول A à la puissance 1 fois B à la puissance fois A à la puissance 1 مرة ثانية بيطلع عنا A à la puissance 2. يعني هون فيكم تعتبروا أنتم كأنه عندكم un seul réactif اللي هو ال A qui donne un produit. Et dans le cas d'une réaction d'ordre 2, la vitesse par rapport à ce réactif A moins D concentration A divisé par T par dt est égale K concentration de A à la puissance 2. À la puissance 2 ليه؟ لأنه ordre 2. OK? Voilà, maintenant pour simplifier les choses بهالحالة بناخذ كأنه هو réactif واحد étant que les concentrations des réactifs بيكونوا sont égales. Alors concentration de A à la puissance 2. رح نعمل intégration مثل ما عملنا بالمرات الماضية بنقول V est égal moins D concentration A divisé par dt est égal K concentration A à la puissance 2. Alors, moins dA divisé par A au carré est égal K dt. مثل ما كاتب هون. نعمل انتجرال من A0 ل A. نعمل انتجرال من 0 ل T. C'est connu. الانتجرال de dx sur x au carré هي moins 1 sur x. وفي moins صارت plus 1 sur x. OK? ومن A0 ل A شو بتصير؟ بتصير 1 sur A moins 1 sur A0. OK? هيدي ماتيماتيك ما هي أكثر إلا ماتيماتيك. Alors, dans ce cas-là, شو بصير عند اللوا سينيتيك بالأوردر 2 1 sur A moins 1 sur A0 est égal KT. برجع بذكركم هيدي الكونسنتراسيون de A 0 هي الكونسنتراسيون initiale de réactif. هيدي الكونسنتراسيون de A المكتوبة هون هي كونسنتراسيون de A à l'instant T. هي الكونتيتي أو الكونسنتراسيون de réactif restante. هلا بدي اعمل رومبلاسمون مثل ما بعمل على طول. محل A شو رح احط هون؟ A moins X. ومحل A0 شو بحط؟ petit a اللي هي الكونسنتراسيون initiale. بتصير 1 sur A moins X moins 1 sur A est égal KT. مثل ما شايفين ايكواسيون سينيتيك مختلفة عن الزيرو، مختلفة عن الان. بالزيرو X égale KT. بال1 ln de A sur A moins X égale KT. هلا بال2 1 sur A moins X moins 1 sur A égale KT. ثلاثة ايكواسيون سينيتيك انتجري مختلفين بين الزيرو وال1 وال2. خلينا نشوف الفارياسيون لينيير. شو رح اعمل انا فارياسيون لينيير هون؟ 1 sur A est égal KT
plus 1 sur A0. Si je trace 1 sur A en fonction de temps, je vais à la variation linéaire. Voilà. Variation linéaire qui coupe l'axe de l'ordonnée en un point qui est 1 sur A0. Là, إذا بترجعوا للإكواسيون شوفوا 1 sur A est égal KT plus 1 sur A0. هيدي ال 1 sur A0 هي ال B. لما تقولوا أنتم إكواسيون Y égale AX plus B بالمات، اوكي البونت هو ال A، بس هيدي البوان B هي البوان d'intersection بين الدروات والاكس de l'ordonnée. كرمال هيك هون نحن la droite coupe l'axe de l'ordonnée en un point 1 sur A0 اللي هي ال A0 اللي هي concentration de réactif initial. بس هون عندي variation linéaire en fonction de temps لمين؟ لل 1 sur A. بالاوردر 0 شو كانت؟ لل A. بالاوردر 1 لللين de A. بالاوردر 2 1 sur A. مختلفين عن بعضهم. 3 فارياسيون لينيير بس كل وحده مختلفه عن الثانيه. كيف؟ بالزيرو الA varie linéairement en fonction de temps. بال1 l'N de A. alors بال2 هي 1 sur A. كمان فينا نجيب التي ان دمي لنشوف الاختلاف بيناتهم. باخذ الايكواسيون انتجري اللي هي ابليكابل 1 sur A moins x moins 1 sur A est égal kt. وبقول au point t un demi lorsque t est égal t un demi الx هي A sur 2. Dans ce cas-là, je remplace à la place du x A sur 2 ou blé et t un demi est égal 1 sur AK. بالزيرو شو كانت t un demi A sur 2K. بال1 لن de 2 sur K. بال2 1 sur AK. مختلفة كليا، كل وحدة عندها t un demi مختلفة عن الثاني. شوفوا الunité de K هون، إذا بنحط ال K est égal 1 sur A fois T un demi. شو بتصير الunité؟ 1 sur A fois temps. ال A هي concentration molaire. alors litre mol moins 1. ليش litre mol moins 1؟ إنه هي تحت. مول litre moins 1 تطلع لفوق شو بتصير؟ litre mol moins 1. هي الانفيرس تاعت الكونسنتراسيون fois temps moins 1. هيدي بالاوردر 2. بالاوردر 0 شو كانت الunité de K؟ مول litre moins 1 temps moins 1. بالاوردر 1 temps moins 1. بالordre 2 litre mol moins 1 temps moins 1. إذا أنا بقول لكم soit une réaction chimique qui possède une constante de vitesse est égale une valeur donnée والunité تاعيته litre mol moins 1 seconde moins 1. شو بتستعملوا بهيدا الاكزرسيس؟ أي لوا سينيتيك؟ بتقولوا d'après l'unité de la constante de vitesse مبين عندي d'après l'unité اللي هي litre mol moins 1 seconde moins 1 هيدي réaction d'ordre 2. Et dans ce cas-là l'équation cinétique correspondante ما هي إلا 1 sur A moins x moins 1 sur A est égal kt. كمان ما تنسوا هيدي relation كمان للحفظ 1 sur A moins 1 sur A0 égale kt. كمان هيدي فيكم تستعملوها بالاكزرسيس اللي هي 1 sur la concentration de réactif restante moins 1 sur la concentration de réactif initial est égal K constante de vitesse fois T اللي هو le temps. هيك بنكون شفنا نحن 3 اوردر. بكل مرة شفت الكاركترستيك entre 0 et 1 et 2. انتوا هون 3 بس 3 اوردر مطلوب منكم تعرفوهم من ناحية الوا cinétique intégré، من ناحية الفارياسيون linéaire en fonction de temps، encore T1 demi et aussi l'unité de la constante de vitesse K. Voilà les remarques que je donne ici en ce qui concerne la constante de vitesse. وتحديدا الunité. Lorsque la constante de vitesse K عندها unité mol litre moins 1 temps moins 1 réaction d'ordre 0. Lorsque la constante de vitesse K هي temps moins 1 يعني seconde moins 1 ou minute moins 1 ou heure moins 1 réaction d'ordre 1. Lorsque K عندها unité litre mol moins 1 temps moins 1 dans ce cas-là réaction d'ordre 2. OK. Voilà. حسب الunité de K أنا بقدر حدد l'ordre 0 أو 1 أو 2 la réaction اللي أنا عم اشتغل عليها بالexercice. Je vais passer encore une fois. Recherche de l'ordre d'une réaction. Comment je peux trouver l'ordre d'une réaction? Par la méthode graphique اللي كثير دققت عليها وفرجيتكم على الجراف. أنا إذا عندي la concentration de A varie linéairement en fonction de temps. L'ordre 0 حكينا عنه l'équation cinétique x égale kt. Si l'N de A varie linéairement en fonction de temps, ordre 1 بتكون الوا cinétique l'N de A sur A moins x égale kt. كمان
إذا كان 1 sur A هالمرة varie linéairement en fonction de temps شو بيكون ordre 2 وشو اللوا cinétique intégré 1 sur A moins X moins 1 sur A est égal 4T. هيك بنكون شفنا نحن recherche de l'ordre d'une réaction soit à partir de l'unité de K constante de vitesse soit à partir des graves, c'est-à-dire à partir des variations en fonction linéaires en fonction de temps. Qui varie linéairement en fonction de temps? La concentration de A ou l'N de la concentration de A ou 1 sur la concentration de A. Lorsque la variation linéaire en fonction de temps, c'est de concentration de A, ordre 0. L'N de concentration de A, c'est ordre 1. 1 sur concentration de A, c'est ordre 2. Encore, il y a la méthode de Van 't Hoff. Si on a la loi de vitesse suivante, إذا كان عندكم هيدي الإكواسيون cinétique, V est égal K concentration de A à la puissance alpha. هون الألفا هي ordre partiel par rapport au réactif A et en même temps هي l'ordre global de la réaction. OK? هون عندي réactif واحد A qui donne produit. Pourquoi pas? C'est possible. طيب. أنا mathématiquement, qu'est-ce que je peux écrire ici? شو في يقول أنا هون mathématiquement? Je peux dire que l'N de V est égal l'N de K fois concentration de A à la puissance alpha. Mathématiquement, l'N de A fois l'N de B هي l'N de A plus l'N de B. Puis ensuite, l'N de A à la puissance alpha ما هي إلا alpha l'N de A. لأن تعرفوا l'N de X à la puissance A هي A l'N de X. تطلع معنا mathématiquement l'N de V est égal l'N de K plus alpha l'N de A. Si maintenant on va tracer l'N de la vitesse en fonction de l'N de la concentration de A. كأنه أنا عم أقول هون Y est égal à X plus B. OK? Y est égal à X plus B. بس انتبهوا أنا معمول أنا AX هيدا الآ اللي عم أقولها هيدي ماتيماتيك هيدا البونت هيدي ما إلها عليها لا بالكوفيسيون ستوكيومتريك ولا بالكونسنتراسيون إنيسيال دي رياكتيف. أوكي؟ هون لبين بس AX الآ هي البونت ماتيماتيكمون. OK? Équation mathématique. Alors si je trace l'N de V en fonction de l'N de A, شو بيطلع عندي؟ une droite de pente alpha وهيدا الدروات coupe l'axe de l'ordonnée en un point اللي هو l'N de K اللي هي الB. تعرفوا Y égale à X plus B. هيدي الY l'N de V والX هي l'N de A. هيدا اللي عمله فان توف لما رسم l'N de V en fonction de l'N de A طلع عنده دروات. هيدا الدروات coupe l'axe de l'ordonnée en un point l'N de K هي اللي هي الB. اوكي؟ اللي هي الB. وبهالحاله شو هي البونت؟ ما هي الا الفا. La pente de la droite هي alpha, هي l'ordre global de la réaction. كمان هيدي الميثود أنا je peux chercher à partir de cette méthode l'ordre d'une réaction اللي هو هون البونت لهيدا الدروات اللي هو الألفا. هيدي الميثود كمان pour chercher l'ordre d'une réaction. Maintenant, on va passer à l'influence de la température sur la vitesse de la réaction. كلكم تعرفوا température est un facteur cinétique. Lorsque la température augmente, la vitesse d'une réaction augmente. في équation اسمها équation d'Arrhenius. هي مكتوبة هون. K اللي هي الconstante de vitesse. هلا بعرفكم كل وحدة شو هي. K c'est la constante de vitesse. K minuscule est égal à grand A majuscule, هلا بعطي définition, fois exponentielle moins EA divisé par R fois T. La vitesse d'une réaction est une fonction de la température. Elle dépend exponentiellement de T. أنا لما أقول K إذا بدكم الconstante de vitesse هي reflète la vitesse. Mais le V est égal K fois concentration des réactifs à la puissance l'ordre partiel par rapport à chaque réactif. إذا هيدي équation d'Arrhenius للحفظ شو الديفينيسيون تاعت كل وحدة. ال K constante de vitesse. Le grand A, c'est une constante spécifique pour chaque réaction. Quelle réaction a une constante spécifique grand A? بنسميه coefficient pré-exponentiel. شفتوا كيف موجود قبل الاكسبوننسيال؟ pré-exponentiel. بنسميه facteur de fréquence de collision. بتعرفوا انتم الرياكتيف pour qu'ils puissent réagir رح يعملوا collision، رح يعملوا choc entre eux لحتى تصير الرياكسيون. اوكي؟ بنسميها fréquence de collision. هيدي pour chaque réaction عندنا une constante, بنسميه constante pré-exponentielle ou facteur de fréquence de collision اللي هي le grand A. Puis le R, constante universelle des gaz parfaits بتعرفوها كثير منيح مرقت معنا كثير بالترموديناميك. T c'est la température en Kelvin، نحطها en Kelvin طبيعي لانه ال R بتعرفوا هي مول مو 1 كلفن مو 1 في بقلبها جول مول مو 1 كلفن مو 1 او حتى غير جول فيها تكون كالوري فيها تكون اتموسفير فواليت بو امبورت المهم فيها كلفن مو 1 لازم تكون température en Kelvin.
Puis finalement ce qui m'intéresse ici هو ال EA. EA هذا موضوع كتير مهم اسمه énergie d'activation. شو الديفينيسيون de l'énergie d'activation? C'est le minimum d'énergie que doivent posséder les réactifs pour que la réaction s'effectue. بتعرفوا انتم لما احط انا دو رياكتيف بيكون عندهم انرجي هو الدو رياكتيف، اذا ما عندهم انرجي ما بتصير الرياكسيون. بده يكون عندهم انرجي لحتى يقربوا لبعض ويعملوا رياكسيون ويتالف البرودوي. في مينيموم دانرجي نسيسير لازم يكون عندي اياها انا بالرياكتيف. هيدي اذا ما عندي اياها ما بتصير الرياكسيون. هيدي المينيموم دانرجي هي الاو. شوفوا اذا بترجعوا معي لهيدا الكورب اللي اعطيته باول سلايد، لا يكون رياكتيف هون بتكون الانرجي تاعيتهم، رياكتيف بتكون الانرجي تاعيتهم هون. شفتوا البار دانرجي هي، ولاحظوا البرودوي اخر شيء هذا البار دانرجي تاعت البرودوي. اول شيء الانرجي تبع البرودوي اقل من الانرجي تاعول رياكتيف. شوفوا هيدا الزيرو عندي هون فالور وعندي هون فالور، الانرجي دي رياكتيف اعلى من الانرجي دي برودوي. شوفوا الدلتا اش ترموديناميكمون انا شو بهمني؟ انيسيال وفينال كرمال هيك. اوكي، فاذا انا كيف بجيب الدلتا اش هون؟ شو بقول؟ بقول انرجي دي برودوي موان انرجي دي رياكتيف. هاي الديفرنس بين هول الدو بار بوانتيي، هيدا البلو موان هيدا الفير. عطوا بدي اخذ انا من الزيرو للبلو برجع من الزيرو للفير، بجيب الفالور تاعت الانرجي لكل واحد للرياكتيف او للبرودوي. فاذا برودوي موان رياكتيف بيعطوني الدلتا اش. هون بهالحاله الدلتا اش نيجاتيف ولا بوزيتيف؟ اكيد هون بهالحاله حسب ما شايفين هي نيجاتيف. ليه؟ لانه البرودوي صغار موان البرودوي اللي هي موان رياكتيف سوري اللي هي الكبيره بتطلع دلتا اش نيجاتيف. فاذا اكزوثيرميك اصلا رياكسيون اكزوثيرميك توجور الى بوتي ا دي برودوي ستابل. ستابل يعني عندهم انرجي صغيره. لو كان هذا البار دي رياكتيف او واطي والبرودوي اعلى كان بهالحاله الدلتا اش بوزيتيف، كانت اندوثيرميك. موجوده هالحاله على كل حال. اوكي طيب هلا رح ارجع انا للاتيود سينيتيك. وين الاتيود سينيتيك؟ قلنا بالنص بين الرياكتيف والبرودوي، هذا الكورب هذا الاتيود سينيتيك كثير منيح. وين الاو؟ هيها الاو. اذا بتعملوا البار هاي البوانتيي هيك بهالشكل هذا تاعيت الانرجي دي رياكتيف، الديستانس من هيدي الشحطه الفيرت لتوصلوا للماكس دي بيك هيدي بسميها انرجي داكتيفاسيون. هول الرياكتيف بيكون عندهم انرجي، بتعلى الانرجي، بدها تعلى عندهم ماكسيموم انرجي، بتعلى الانرجي لتوصل لراس البيك لهون. اذا ما وصلت لهون ما في مجال تنزل هيك وتعطيني برودوي. اذا كان عندهم ماكسيموم انرجي لهون الرياكتيف ما بيمشي الحال، بدها تعمل دواف ترافيرسي كل هيدا الكورب لفوق لحتى ترجع تنزل وتعطيني برودوي. هيدي الديستانس من هون للماكسيموم دو بيك هيدي بسميها انرجي داكتيفاسيون. سي الانرجي مينيمال بوسيبل. ما تفكروا ما تغلطوا انه لانه عم اقول مينيمال وهون في انرجي ماكس، بين مينيمال وماكسيمال يعني انرجي ماكس هي الماكسيموم دو بيك هيك قصدنا فيها. بس هي كديفينيسيون الاو ا سي الانرجي مينيمال بوسيبل que doivent posséder les réactifs pour que la réaction possédée. يعني مينيموم بدها توصل لراس البيك مينيموم، ما في مجال. اذا ما لحقت توصل لفوق الانرجي تاعته وصل لهون ما بتصير الرياكسيون. Alors EA énergie d'activation c'est l'énergie minimale que doivent posséder les réactifs pour que la réaction s'effectue, pour que je puisse former les produits. فوالا هيدي بنسميها انرجي داكتيفاسيون. هلا الوادرينيوس نحن كيف رح نشتغل فيها؟ شوفوا الوادرينيوس كا est égal a exponentielle moins a divisé par rt. انا في اقول ماتيماتيكمون لن دو كا est égal لن دو a. بتعرفوا لن للنبريان للاو للاكسبوننسيال سوري بتروح للنبريان للاكسبوننسيال بيبقى moins a sur rt. كمان ماتيماتيك هون مرقه معكم بالصور بالمات. لن دو كا est égal لن دو a moins a divisé par rt. À deux températures différentes, on peut déterminer EA. بتعرفوا انتم انا لما اغير التمبيراتور الكا بتتغير. يعني اذا عندي تي 1 في عندي كا 1 هذا اللي كتبتها هون. الاو بتضلها هي ذاتها والا هي ذاتها. هو كاركترستيك بور انه رياكسيون شيميك ما بيتغيروا. اذا غيرت التمبيراتور بتتغير الكا. اوكي فاذا لن دو كا 1 بما انه الكونستانت دي فيتيس ديبوند دو لا تمبيراتور لن دو كا 1 هي لن دو ا موان او ا ديفيزي بار ار تي 1. كمان اذا عندي ا تمبيراتور تي 2 يعني عندي كونستانت دو فيتيس 2 كا 2 لن دو كا 2 هي لن دو ا موان او ا سور ار تي 2. هلا هون شو رح نعمل؟ نحن عم نشتغل هون نوصل للايكواسيون دارينوس اللي هي ابليكابل عندكم. هي هلا بتشوفوها بحكي عنها. شو عملوا هون؟ لن كا 2 موان لن كا 1 جو بو سامبليفيي لن دو ا ولن دو ا
moins EA sur RT2 moins EA sur RT1 بيطلع عندهم هذه الايكواسيون. ليه؟ لانه لن K2 moins لن K1 هي لن K2 sur K1 مثل عم تقولوا لن de A moins لن de B هي لن de A sur B mathématiquement. Alors l'équation d'Arrhenius applicable, ln de K2 sur K1 est égal moins EA sur R 1 sur T2 moins 1 sur T1. هيدي الوا دارينوس شو بتخليني اعمل؟ في اذا عندي كان انا T1 K1 في يجيب T2 K2 في يجيب انا pour une réaction donnée اذا انا اعطيكم الكونستانت de vitesse à une température T1 je peux calculer la constante de vitesse à une autre température بدي يكون عندكم انا T2 قد ايه جيبوا لي K2 اكيد بدي يكون اعطيكم انا الانرجي داكتيفاسيون وانتبهوا الانرجي داكتيفاسيون اذا كانت اون جول بتكون الار اون جول اذا كانت اون كالوري بتكون الار اون كالوري كانت كيلو جول بتكون الار بالكيلو جول اوكي بدنا ننتبه للرابور دانرجي اثنيناتهم عندهم يونيتي دانرجي بده يكونوا مثل بعضهم فوالا بهالطريقه انا في اجيب لا كونستانت دو فيتيس K2 à une température T2 كمان فيني انا اعطيكم K1 و K2 و T1 و T2 لكم جيبوا لي الاي كثير مرقين هولي بالاكزرسيس بكره بنحل عليهم بالدورات كمان فينا نجيب كالكول on peut calculer la valeur de l'énergie d'activation اللي هي الانرجي مينيمال que doit posséder les réactifs pour que la réaction s'effectue. يعني هون فينا نطلب منكم نحن اي شيء حتى ميم انا في اعطيكم T1 و T2 و A في لكم جيبوا لي le rapport de K2 sur K1. بقول لكم انا la vitesse 2 est multipliée par quel facteur par rapport à la vitesse 1 يعني جيبوا الرابور K2 sur K1 برجع بقول لكم بقول انا فيتاس الفيتاس بتعكس مش بس في بتعكس كمان الكونستانت دو فيتاس الكونستانت دو فيتاس كثير مهم dans une réaction chimique هي reflète la valeur de la vitesse كل ما تكون كبيره كل ما تكون الفيتاس كبيره ما هي ملتيبليكاسيون دي كونسنتراسيون بتوصلني للفيتاس فوالا هاي بنسميها ايكواسيون دارينوس ln de K2 sur K1 est égal moins EA sur R facteur 1 sur T2 moins 1 sur T1 في عندنا شيء اسمه تيوري دو ليتا دو ترانزيسيون مثل ما حكينا عن البيك ولا مثل ما شايفين هذا الكورب هيدا ديستانس من الانرجي دي رياكتيف للماكسيموم دو بيك هي بسميها انرجي داكتيفاسيون الماكس دو بيك هيدا الاتا هي بسميها اتا دو ترانزيسيون au moment du passage par le maximum d'énergie le système se trouve dans un état اسمه état de transition au complexe activé اوكي بس انتم بما انه الميكانيزم ما مطلوب منكم يعني هالتفاصيل كثير ما رح نفوت فيها بكل التفاصيل فيها بس انا من باب ديفينيسيون عرفوا لي اياها انه انتم الرياكتيف لما تعلى الانرجي تاعيتهم بيوصلوا هون لماكسيموم دي بيك هيدا النقطه اللي بيوصلوا لها قبل ما يكفوا ولينزل الانرجي تاعيتهم ليعطوني البرودوي هي بسميها ايتا دو ترانزيسيون هي الايتا دو ترانزيسيون منا ستابل عندها انرجي كثير كبيره ليكون ماكسيموم شفتوا التيت دو بيك او ماكسيموم دو بيك عندها انرجي كبيره بيكون هون بهالحاله الرياكتيف بشكل بنسميه كومبلكس اكتيفي كثير عنده اكتيفاسيون كبيره ماكسيموم دانرجي هون بده تنزل الانرجي تاعيته لحتى يعطيني برودوي او الخيار الثاني اذا ما قدر يقطع هيدي البارير رح يضله رياكتيف هي بنسميها نحن ايتا دو ترانزيسيون او كومبلكس اكتيفي فينالمون بهيدا الشابيتر بدي احكي عن الكاتاليز بتعرفوا شو يعني كاتاليز تحديدا ان كاتاليزور مرقت معكم بالترمينال اذا جو في دوني انا لا ديفينيسيون دان كاتاليزور un catalyseur est une substance qui accélère une réaction chimique sans être consommée au cours de la réaction il est régénéré à la fin de la réaction تعرفوا كثير منيح من الترمينال انه الكاتاليزور ne figure pas parmi les réactifs ما بنحط احنا parmi les réactifs ou parmi les produits يعني اخر شيء لما تطلع معكم الايكواسيون بيلون ما يبين الكاتاليزور بنقول le catalyseur il est régénéré à la fin de la réaction بنستعمله اول شيء واخر شيء بيبقى بقلب الرياكسيون on peut la régénérer فينا نرجع نشيله لهيدا الكاتاليزور ننظفه نرجع نستعمله مره ثانيه اذا بدنا un catalyseur اول شيء est une substance qui accélère la vitesse d'une réaction OK alors il augmente la vitesse d'une réaction بعدين il ne figure pas parmi les réactifs il est totalement régénéré à la fin d'une réaction. Il est réutilisable إذا بدكم. والشغله المهمه انه هو est un facteur cinétique. Comment est un facteur cinétique? Comment il accélère une réaction chimique? Tout simplement, il provoque une diminution de EA. ليك شو قايل انا هون؟ Le catalyseur provoque un abaissement de l'énergie d'activation. يعني انا اذا عندي رياكسيون بطيئه حطيت رياكسيون انا شوفوا هذا الكورب شوي. انا عندي دو رياكتيف رياكسيون تاعيتهم ما عندها فيتاس عاليه
اوكي، انا شو بعمل بهالحال؟ يعني انا هول لحتى يقطعوا هيدا البارير ليوصل لفوق لراس البيك لهون بدها وقت كثير، الفيتاس بطيئه تعيتها. انا بور اكسلري هذا الشيء بحط كاتاليزر. انا لما احط كاتاليزر شو بكون عم بعمل؟ شو قلت؟ بروفوك ان ديمينيسيون دو او ا. بتعرفوا شو يعني بروفوك ان ديمينيسيون دو او ا؟ يعني بلا ما يكون هذا البيك لهون بصير البيك لهون، يعني بلا ما تطلعوا الرياكتيف لفوق بصير البيك عامل لهالجهه، بصير هيك نازل هيك لهون. يعني هذا البيك بيوطى من فوق، بتنزل الانرجي تاعته من فوق، يمكن توصل لهون حسب الكاتاليزور عم استعمله وحسب الرياكتيف اللي عندي اياهم والبرودوي بدي الفه. هذا يعني بروفوك ان ديمينيسيون دو ا. ما انا كل ما تعلى هيدي الديستانس، كل ما يكون بعيده هيدي الديستانس، شو يعني؟ يعني بده وقت كثير الرياكتيف ليوصل لراس البيك لحتى يعطيني برودوي. هيدي يعني الفيتاس بطيئه، هيدي بدها وقت كثير. هيدي يعني الفيتاس بطيئه، هي اون فونكسيون دو طون. انا كل ما نزل هيدي الديستانس شو يعني؟ شو بكون عم بعمل؟ بكون عم مصغر الاو ا. لما صغر الاو ا شو يعني؟ يعني الفيتاس عاليه. انا كومون جو ديميني او ا؟ Une des méthodes pour diminuer EA هي شو؟ هي l'ajout d'un catalyseur. مشان هيك نحن عم نقول هون، قلت انا le catalyseur provoque un abaissement de l'énergie d'activation. C'est pourquoi la vitesse augmente. نحن نقول catalyseur facteur cinétique, il augmente la vitesse d'une réaction. Mais comment le catalyseur joue le rôle dans dans l'augmentation de la vitesse? Comment il augmente la vitesse? Tout simplement, il diminue EA. Le catalyseur provoque une diminution ou un abaissement de l'énergie d'activation. C'est pourquoi la vitesse d'une réaction augmente. Tout simplement. هاي الجملة ما تنسوها، كثير مهمة. مرقة سؤال عليها بالتدريب كم نحلو. Puis je vais passer لانواع الكاتاليز. تعرفوا الكاتاليز هو phénomène dans lequel on utilise un catalyseur. اوكي، كاتاليز homogène. dans la catalyse homogène بيكون الكاتاليزور والرياكتيف والبرودوي constituent une seule phase، بيكونوا homogène، عندنا فاز وحده. هون عادة بيكون الكاتاليزور دي زيون، في يكون اف او 2 بلس، اف او 3 بلس، اتسترا. في كثير كاتاليزور مرقوا معكم بالترمينال بيلعبوا دور الكاتاليزور. بهالحاله بيكونوا كلهم هوموجين. يعني انا لما احط هيدا الكاتاليزور مع الرياكتيف بيكونوا مؤلفين اون سول فاز، سيستم هوموجين، هي بسميها كاتاليز هوموجين. في عندي نوع ثاني من الكاتاليز اللي هي الكاتاليز hétérogène. Catalyse hétérogène. Dans la catalyse hétérogène, le catalyseur شو بيكون بفاز ثانيه غير الرياكتيف، بيكونوا dans deux phases différentes. وتحديدا بتستعملوا انتم اخذتوها كمان بالترمينال، بيكون الكاتاليزور سوليد. ولاعطيكم كم اكزامبل مثل النيكل، الكويفر، البلاتين، هول كلهم انتم استعملتوهم مرقوا معكم بالترمينال ككاتاليزور. وهون تحديدا هي بسميها كاتاليز هيتروجين. ليه؟ لانه هون الكاتاليزور اجوتي على الرياكسيون هن مش dans le même phase, ne sont pas dans la même phase avec les réactifs. Ils ne forment pas un système homogène, ils forment un système hétérogène. ليه hétérogène؟ لأنه هو solide. solide وحطيتوه أنتم بقلب الرياكتيف. الإتا فيزيك دي رياكتيف منا solide، مش هي ذاتها. من هالمبدأ نحن شو بنقول؟ بنقول catalyse hétérogène. بنقول dans la catalyse hétérogène, le catalyseur et le mélange réactionnel هو réactif au produit se trouvent dans deux phases différentes. Dans la plupart des cas, le catalyseur هو solide، نيكل، كويف، بلاتين. شوفوا بالكاتاليز هيتروجين. شوفوا هذا الاكزامبل معكم بالترمينال كمان. شوفوا هذا الالسين CH2 CH2 C2H4 بلس H2 عم نعمل هيدروجيناسيون. هيدا الرياكسيون بطيئه. اذا حطيتوا لها نيكل اللي هو سوليد اللي هو كاتاليزور، بهالحاله vous pouvez augmenter la vitesse d'une réaction. Comment؟ en diminuant l'énergie d'activation مثل ما حكينا. هون بتعرفوا الدوبليزون رح تنكسر، رح يعلق هون اش وهون اش، بصير في عندي سي اش 3 سي اش 3، بيتالف عندكم هيدا الايتان اللي هو الالكان. اوكي، هيدي سي اون رياكسيون كاتاليزي بار لو نيكل. هون كاتاليز هيتروجين. بتعرفوا بالكاتاليز هيتروجين تحديدا دون لو كا دان ميتال، لوسكو فوز اوتيليزي ان ميتال مثل النيكل او اي ميتال ثاني، هون في ثلاثه ايتاب بهيدي الكاتاليز هيتروجين. اول ايتاب بنسميها ادسوربسيون، ثاني اتاب رياكسيون، وثالث اتاب ديزوربسيون. انتبهوا، اول شيء ادسوربسيون غير ابسوربسيون. يعني هون في بعد الا دي في طلاب تغلط بالحكي بالكلام، منا ابسوربسيون. هون ما في شيء كي ابسورب، هون ادسوربي يعني بيقعد على السيرفاس. بنقول نحن الساتسورب، بيقعد على السيرفاس. شوفوا اول شيء بنحط الرياكتيف، هيدا سي اتش 2 سي اتش 2، هول الدو هيدروجين اذا بدكم هيدي الاتش 2. اوكي، وهيدا السيرفاس تبع النيكل، هذا الميتال تبع السيرفاس. اوكي، اول مرحله شو بصير؟ بيجوا الرياكتيف
بنقول نحن بيقعدوا على السيرفاس، شو بنقول شيميكمون او سيانتيفيكمون؟ بنقول il s'absorbe. absorbe بس بيقعدوا على السيرفاس. دوزيام ايتاب بتصير الرياكسيون، هون سور لا سيرفاس بتصير الرياكسيون. تحديدا شو بصير؟ لا يعني بس يقعد هيدا الرياكتيف على السيرفاس بالكاتاليزور بصير رياكسيون بلو رابيد. شو السبب؟ شو اللي بيغير يعني اذا كان بالهواء هيك لحاله يعملوا رياكسيون ولا يقعدوا على السيرفاس؟ الكاتاليزور هذا الكاتاليز عالم كتير كبير، موضوع كتير واسع. بشكل عام بحب اقول لكم بالكاتاليزور في شيء اسمه سيت اكتيف. في عندنا دي بوين اكتيف بقلب الكاتاليزور، لما يقعدوا عليهم الرياكتيف هون بصير بيعطوهم انرجي كثير كبيره، بصير رياكسيون بتصير بشكل اسرع بين الرياكتيف. هذه هي بكل بساطه الموضوع. اوكي، اون فوا بصير رياكسيون على السيرفاس، اون فوا لا رياكسيون اي تيرميني، خلص بيمشي الحال، بصير في شيء اسمه ديزوربسيون. ديزوربسيون بعكس الادسوربسيون، ادسوربسيون تقعد، ديزوربسيون تفلت. دون سكالا ديزوربسيون بيطلع البرودوي بيكون هو CH3 CH3. هو 3 ايتاب بالكاتاليز هيتروجين كثير مهمين: adsorption, réaction et finalement désorption. في عندي بعد اخر نوع بالكاتاليز اللي هو اوتوكاتاليز. بتعرفوا في عندنا كثير رياكسيون اوتوكاتاليزي. اون رياكسيون اوتوكاتاليزي كمان بتصور مرقه معكم بالترمينال رح اذكركم فيها. سي لورسكو لان دي برودوي جو لو رول دان كاتاليزور. هون انا ما بحط كاتاليزور، هي رياكسيون لحالها بتعطيني شوي برودوي وبتسرح حالها بحالها. بدي اذكركم باكزامبل معكم بالترمينال: رياكسيون انتر لي زيون permanganate le MnO4- avec l'acide oxalique C2H2O4. هيدي اوتوكاتاليزي. شو يعني اوتوكاتاليزي؟ انتم لما تحطوا البرمانغانات MnO4- avec C2H2O4 الاسيد اوكساليك، اول شيء بالبدايه الرياكسيون بتكون كثير بطيئه، اللي تري لونت. بس شوي يتألف البرودوي وتحديدا الايون Mn2+. بتعرفوا الكوبل برمانغانات MnO4- Mn2+. اوكي؟ لما يتألف شوي Mn2+ بالبرودوي هون il va accélérer la réaction. ال Mn2+ تألف بالبرودوي هو كي جو le rôle d'un catalyseur. لما حطينا MnO4- plus C2H2O4 الاسيد اوكساليك ما كان في عندي كاتاليزور. لما تألف شوي بالبرودوي Mn2+ لعب دور شو؟ لعب دور الكاتاليزور. هون بلشت الرياكسيون تصير، لا فيتاس دو لا رياكسيون اوغمونت avec le progrès de la réaction. ليه؟ لانه لعب دور كاتاليزور. بنقول نحن هون بهالحاله lorsque un des produits joue le rôle d'un catalyseur, بنقول il s'agit d'une réaction autocatalysée. C'est-à-dire un des produits joue le rôle d'un catalyseur. هيدا كان كل شيء بالشابيتر 4 سينيتيك شيميك. شفنا لمحة عن كل شيء شفتوه بالترمينال واخذتوا اشياء جديدة كمان بهذا الشابيتر وختمنا بالكاتاليز. ميرسي بوكو بور فوتر اتونسيون. لا بروشين فوا ان شاء الله اكيد رح نبلش بالتي دي QCU exercice اللي لهم علاقة بالسينيتيك. Voilà, on va passer maintenant aux questions et aux remarques.